Hola amigos de YouTube, bienvenidos a la segunda parte del video tutorial. Efectos de color, sonido y animación C++ 2. Recuerden que les dejaré un enlace en los comentarios para que puedan descargar el código fuente de este ejercicio y más. Así pues, no olvides suscribirte, regalar un like y activar la campanita de las notificaciones. Y comentar, xd. Sin más que decir, comencemos. Nuestro punto de partida será el código del ejercicio anterior. Recuerden que es importante tener la librería Windows.h para los efectos. Bien, comenzaré por borrar el siguiente código que no utilizaremos, presta mucha atención. ¿Recuerdan la carita que imprimimos al final? Le agregaremos una parte del cuerpo, para que se vea mejor. Y borramos esto, que ya no usaremos. Presta atención, mira cómo voy modificando el código del VIP. El siguiente paso es muy importante, imprimiremos 20 y un saltos de líneas, pero, ojo, puede que tu consola tenga un tamaño distinto, sobre todo si usas una IDE de desarrollo distinta. En ese caso tendrás que hacer pruebas incrementando o disminuyendo los saltos de línea. Para los que no saben, el salto es el diagonal n. Muy bien, lo que tenemos aquí es el primer frame, o la primera imagen de animación. Iremos modificando esta imagen, y luego cuando las mostremos secuencialmente, lograremos ver movimientos en pantalla. Y gracias a que en cada imagen colocaremos un bip, las imágenes se moverán al ritmo del sonido. Recuerda que el comando System Color es para cambiar el color de la consola. Bien, ahora crearemos un ciclo for, que vaya de 0 a 4. Este es uno de los métodos más simples para hacer animaciones en C++, y es muy importante que las imágenes se encuentren dentro de un ciclo, para que la animación sea repetitiva. Puede usarse un ciclo for, o un ciclo while, o cualquier ciclo que se te ocurra.
le dibujaremos una manita, para que nos salude, todo es cuestión de cuánta creatividad tengas. Fíjate que, en el presente ejemplo estamos combinando dos ciclos for. Esto es muy útil para hacer bonitos efectos en juegos, es el método más sencillo y bueno. En el siguiente video, les enseñaré a hacer un juego poniendo diferentes efectos como estos, y llamando a los mismos, cada que se necesite usando procedimientos. Explico, cuando la secuencia del código entre al segundo for, se activarán únicamente las dos imágenes que están dentro de ese segundo for, es decir, donde la carita nos saluda. Y al terminar ese for, saldremos al ciclo for principal, es decir, el ciclo donde la carita tiene expresiones graciosas. Para los que no saben, el ciclo for utiliza una variable de tipo entero, que incrementa o disminuye, hasta llegar a la cantidad indicada, y cuando llega a esa cantidad indicada, el ciclo termina. También puede forzar el cierre de un for, usando el comando break. Pero eso quizá lo haremos en otro tutorial. Ok, ahora probemos el programa. Como pueden ver, funciona a la perfección, por los colores que le coloqué. Es un poco difícil verlo, así que quizá tengas que subir el brillo de tu pantalla. XD. Bien, y hasta allí, todo lo referente a efectos de animación por hoy. No olvides compartir, y dejar tus comentarios. Yo me despido, hasta la próxima. Mil y un saludos.